BJP government pen non hetjong kedengpon Agnipath pu a-scheme aputhak kekham khepon. Bangso scheme che-en thu nangji pu kehangpon. Kheroni Mondol Congress asai hem along kangnipon pherangke amei arni kangsam porphai hini apor malom pensi chengponlo. Bangso pherangke amei along pen Youth Congress ameiphu Augustine Enghi lapen ari sangho atum pen kangni amei along pen Enghi asangho kaningjepon Agnipath scheme lake army keklem aning kehang abangphu aphansi semarponlo. Agnipath a-scheme pen ningkan phli an klem longji. Mate retired pon lapen voreng asai kejutlo pulote tangka sitame lakh pho an longponji, alanglitum abainong pen kethandun atangka si piponpo. Army atum thang promotion ave doji sita Agnipath pu amen chelongponpo. La-anchot kali pusi alangli ningjepon. Jongsi ningkan phlivet si sai keklem longchotji pulote lake kopi avoreng avarsailo puta arjupon. Ningkan phli angbongsi training ta doji pulote ningkan ko-ansi sai klem longji nang. Lasi labangso a-scheme che-en thu thetik ke chesongpomji puta kherpon. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং যুৱ কংগ্ৰেছ হৈ এটা প্ৰেছ মিট দিছোঁ আৰু আপোনালোকে গম পাইছে যে গোটেই ভাৰতবৰ্ষত অগ্নিপথ বুলি যি স্কিম, এই স্কিমৰ লৈ গোটেই দেশজুৰি হাহাকাৰ সৃষ্টি আপোনালোকে দেখিছে। বিশেষকৈ আমি ক'বলগীয়া কথা এইটোৱে যে মোদী গভৰ্ণমেণ্টে যি মৰ্যাদা যি হেৰাইছে আমাৰ চ'লজাৰ তথা Indian army, navy বা এয়াৰফ'ৰ্চ, তেওঁলোকে যি আমাৰ দেশৰ কাৰণে যি ৰক্ষা কৰি আছে, আজি তেওঁলোকৰ যি মৰ্যাদা, সেই মৰ্যাদাটো আমাৰ মোদী গভৰ্ণমেণ্টে তেওঁলোকক টোটেলি বেন কৰি দিছে। আমাৰ যিহেতু আৰ্মি তথা নেভি বা এয়াৰফ'ৰ্চ, তেওঁলোকে আমাৰ দেশৰ কাৰণে ইমান সেৱা কৰে, কিন্তু আপোনালোকে দেখিছে যে এই অগ্নিপথৰ স্কিমৰ থ্ৰুদি, অগ্নিপথৰ স্কিম যি স্কিম আপোনালোকে শুনিছে বা আমি গম পাইছোঁ যে 4 বছৰৰ ভিতৰত গোটেই বস্তুটো শেষ হৈ যায়। সেইটো এটা কি স্কিম? আমাৰ গোটেই ভাৰতবৰ্ষ আমাক ছেফটিৰ কাৰণে আমি আৰ্মি ফ'ৰ্চ বা এয়াৰ ফ'ৰ্চ বা নেভি ফ'ৰ্চ আমি গঠন কৰিছোঁ। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.